Affordable Art Fair ta wardando riba e emocionante edicion di Spring 2016 cu 70 galeria local, nacional y internacional, ofreciendo un diversidad hopi inmenso di trabou original artistico for di mas cu 500 diferente artista rond mundo. E concepto di cada obra e aña aki ta uno prometedor pa cual lo laga tur invitado na experiencia algo completamente innovativo y lo captiva atencion di cada un, sin duda. Aruba lo keda representa door di Ricardo Delanoy y e anochi aki conceptonan lo ta hopi unico, un atmosfera hopi inspirativo y amigabel pa cual bo lo encontra miles di pintura original, prints, escultura y fotografia bou di un solo dak. Gana un chance pa representa Aruba den fotografia, cual ta mi aspecto cu mi gusta presenta. Anto, tin un art fair na New York cu ta tuma luga cada aña, yama Affordable Art Fair. Anto, ta pop up diferente luga. Ta na Sweden, New York mes situa tambe, London tambe. Anto, aki na maart, ta bay na New York. Anto, m'a haya un chance di representa den un galeria, cu ta S Art Space. Anto, nan a bin scout akinan, anto nan a wak mi exposicion na Translucent Moon. Y nan tabata interesa, no kico ta pasando, cua direccion mi kier tuma. Y nan kier yuda mi den esaki. So, esey ta bay den maart. Mi fotografia, mi gusta presenta Aruba, pero den un different perspective, mi ta bisa. Nos pensa hopi Aruba, bo ta pensa riba Aruba, riba nos beach nan, nos palm trees, pensa con cu nos ta known pa caba. Pero den mi fotografia mi gusta mustra nos color nan, nos historia, di nos monumento nan, anto nos cas tambe tradicional. Y semper presenta nan. Mi ta contento, esaki ta echt, ja, un big step pa mi mes. Anto, pa Aruba tin algun hende cu ta representando Aruba afo, mas un hende cu ta bay tin tambe ta Lisa Lujwe. Anto, pero ta un great opportunity. Anto, bo sabi, bin un isla asina chikito, pa den e art hub na New York City, ta echt bay un bon experiencia. Pa mi y pa Aruba mes. Tremendo y mas exito pa esaki.